Hallo chuirde bronnarm nach raibh an bheileh anocht ag an gaeilge annach chud caint faoi COVID-19 mar sóldíobh ins na man níl miseach an bachan leis mé hain níach go mé an tugs gan an déag ribh seo so níl chance ar bith go mé an scéile hiiscint le bheith fear nach faoi. So fuair cúpla lá saor dá bhór so rudtá siúla gom beag gáin ealaíonna so is bralam an dúra chus mé sin gceann seo so lacha tá go an sin mas féile bhéáil rééis de sásta leis so dúirt mé am hain go maithinn trí las ceann eile bunaí ar an dúra so an deire ceann tá go an ceann seo brac rán atá an sin a chuirde so mé bhfuil dhéanaan ceann amháin eile so trí ceann ná an ceann seo sin iarú rua clúdathe le tipex atá an sin beag gáin minimalist mar deartha but tá mé ansásta leis ná le bheith fear nach faoi. Okay, so beag gáin fum hain Seán Begley chus an bumsa Tom da the tree Tom posta sorry ladies agus tá cehar posta agam 5 7 11 agus 13 nó tuigim chun na hanach sin begóí eisteach gur postí ach sin mar atá and bhí de go mineo éiste le a chud luí a cí rud nach dólí nó vinnig so chudómh agam an seo so an céad ceann nó an ceann seo mar cin sibh an seo de glúne óg is bralam an ceann sin and tá ceann eile agam an seo freisin is bralam é seo freisin díorchaisteach lochaimid sin go híntach so bhfuilinn an ceann sin comá and ceann eile agam an seo is Mícheál Mac an Leithris dain séireach beidir gur cuimhnimh alba meile bhí dána ní éit a chéanna argóint leis na hadíochtaí sin cinnte agus an ceann dearnach an leis so bheith sin anút úsáideach man bhfuil se agat téamach agus ceannigé an rud a bhil hin. Now nílam lom hain tá mén seo le a chara Bruce Banner aber hello Bruce tá sé beagónin crosníil tear fónmh do réir a beidir go bhfuil COVID-19 ag mohíonn sé go hulk Okay, so céir deile atá ar siúl inseo mé scéal dut faoi má bmháthair banán de aspa bhí sé annach crostal man sin rihann an nollag marall rud a chur mé ar Facebook so tasmáin mé an tíbá díhanis so seo haon seo sin mura gan smáil atá sin agus an rud a bhí scríofa gom faoine an taon rud atá tasáil ómhar imlíonna den nollag ná beag gáin gabhascán so bhí sé annach crostal am dúsáidtí téirmíocht ar nós sacrilege blasphemy agus mar sin de nó ní mi sé dinis dí faoi an bhrathir taige bhí an mar bhí is aige go gaiileach sí an blach faoi nó an lead seo a coní ar a gildar na leinta seo a bhfuil mé leis Kildare Village an sin le déine bhí mar sí a ggóil caí agus tháinig an thursá Americánach súsáin agus tú sí excuse me guys ní rá sí róhaigh an ganúnt excuse me guys my GPS is broken I'm looking for the Irish National Stud agus dúirs me grathir I've good news for you love your search is over dúir sé le hí so sin sáis rud dearn me grathir well ní mechan mór an eile rá gur míle maith go bhas éisteach buin tanhas an go eile don ihe agus túr air do chéile ihuá